Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin Pak, izin memperkenalkan diri. Nama Taruna Ninja Jajumar Ubaidillah, nota 2201430, kelas TD3.14. Baik, di sini saya akan membuat video tutorial pengaplikasian link dan konektor pada aplikasi vSIM yang mana dosen pengampu saya itu Bapak Ahmad Andika Karisman. Baik, langsung saja ini merupakan tampilan awal dari eh, aplikasi vSIM ketika udah kita masuk ke dalam aplikasinya. Kemudian setelah muncul tampilan ini, kita bisa langsung ke penentuan lokasi. Sini, kita pilih lokasinya. Di sini saya memilih lokasi Kota Tidore Kepulauan sebagai lokasi dalam pengaplikasian link dan konektor. Untuk link sendiri merupakan jalan atau lajur yang digunakan sebagai rute dari kendaraan yang akan kita input. Kemudian untuk konektor adalah penyambungan dari link-link tadi. Ini merupakan tampilan awal dari Tidore. Bisa kita zoom, kita tentukan lokasi yang ingin kita input. Di sini saya memilih persimpangan Tugu Lupa yang mana menghubungkan Jalan Taman Siswa dan Jalan Pantai Tugu Lupa. Bisa kita klik link, kemudian kontrol klik kanan, kontrol keyboard, terus klik kanan mouse, ataupun bisa juga dengan klik kanan langsung add new link. Di sini kita masukin nama jalannya, jalan, kemudian lebar lajur, dan ini besar dari ruas jalan. Ini kita satu, dua, satu. Oke, jika sudah, kita selanjutnya klik kanan dan pilih generate opposite direction untuk menduplikat jalan sekaligus mengubah arah berlawanan. Jika sudah, sekarang kita lanjut ke jalan Pantai Tegulufa. Klik kanan add new link. Di sini kita ganti nama jalan. Number of lines-nya kita dua, dua berjalan. Kemudian oke. Name of line ini merupakan uh, jumlah lajur yang ingin kita input. Oke. Kemudian tinggal kita tarik. Sebelum kita rapin terlebih dahulu. Kita tarik dengan klik kiri mouse sampai ke titik ujung sini. Kita lepas, kita perkecil untuk membuat lengkungan jalan ini rapi, menyesuaikan dari gambar yang ada, maka kita bisa klik kanan di tiap-tiap titik, klik kanan kemudian add point, menyesuaikan, klik kanan add point, klik kanan add point, ini klik kanan add point, klik kanan point juga, klik kanan add point, klik kanan add point, klik kanan add point, add point. Jika sudah, kemudian kita klik kanan
ke generate opposite direction. Oke, dia terduplikat otomatis, tinggal kita tarik aja. Udah, selanjutnya di sebelah sini kita buat juga mirip add new link. Jalan pantai dulu sudah sesuai. Oke, kemudian kita tarik langsung ke ujung titik. Kalau sudah, kita tentukan titik add point-nya berdasarkan menunjukkan yang ada. Klik kanan add point. Jika sudah, klik kanan generate site. Oke, terduplikat otomatis. Kita rapikan. Ini tampilan jalannya. Jika sudah, selanjutnya yaitu dengan membuat konektor. Dengan cara kita klik ruas jalan yang ingin kita sambungkan, kemudian kontrol klik kanan, sambungkan ke ruas jalan yang ingin disambung. Di sini keterangannya jelas dari link Jalan Pantai Tigulufa ke link Jalan Taman Siswa. Terlepas. Oke, begitu juga sebaliknya. Kontrol klik kanan. Oke, kontrol klik kanan. Oke, kemudian kita klik kontrol di keyboard, klik kanan mouse, kita tarik. Oke, ini sudah. Kita lihat dulu sudah. Bisa kita lihat di sini sudah terhubung semua. Oke, sekarang untuk rute lurusnya, kontrol klik kanan. Oke, kontrol klik kanan. Oke, jika sudah kita blok semua, ya sudah kita blok, klik kanan ke generate split untuk membuat ruas jalan yang ingin disambungkan jauh lebih rapi. Seperti ini tampilannya. Kita blok, klik kanan, kemudian generate split menaikkan. Kita lihat, ini bisa kita lihat sudah terhubung semua. Oke, proses link dan konektornya sudah selesai. Di sini, jika sudah, kita bisa menerapkan di persimpangan jalan yang lain. Baik, berikut merupakan proses penginputan link dan konektor pada aplikasi vSIM. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah.